As a low-income food deficit country, one of the two main drivers of Gambia's economic growth is agriculture. That's why North Bank Farmers Association was set up to amplify the voice and represent the interests of farmers and other agriculturalists across the country. Through its Eat What You Grow and Grow What You Eat program, the association strives to meet a growing demand for local food by helping its members to raise production efficiently. North Bank Farmers Association offers series of trainings such as practical farms record keeping and agronomics training for its members, especially the women farmers who suffer the most in getting enough to meet their basic food needs. These trainings are aimed at empowering them to improve food security and the economic status of their families. North Bank Farmers Association also supports Gambian women gardeners in the villages to fence their gardens by providing funds for fencing materials such as galvanized wires and fencing poles. This is to help boost their household food, nutrition and income security. Among the strategic objectives of North Bank Farmers Association is to provide support and funding to build six cold storage facilities across the six regions of the Gambia and help local women and small-scale holder farmers access good markets to sell their products and services locally and through exportation to neighboring countries and the EU markets. North Bank Farmers Association is also very much into animal husbandry, fish farming and poultry, geared towards engaging the youth as an alternative to the perilous backway journey to Europe. North Bank Farmers Association, proudly supported by the Gambia Inclusive and Resilient Agricultural Value Chain Development Project, GIRAVD, through Regional Director John Mendy. North Bank Farmers Association, a responsible grassroots model addressing the need for skills in modern agriculture, employment, increase in agricultural productivity, and food security. Hello! There's a new update from your favorite GSM operator, Africell. For all of you that have struggled to buy cash power beyond 7,000 dalasis, Africell has done it again. The limit to buy cash power is now up to 30,000 dalasis. Oh yes, 30,000 dalasis. Buy all the cash power you want from your AfriMoney account by dialing *777#. Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow. It's an amazing offer. Africell mobile money just got way better. The threshold for cash in and cash out on your AfriMoney has been increased. Where it used to be 10,000 per transaction, now it has been increased to 30,000. Meaning, your AfriMoney account, you can now withdraw and deposit up to 30,000 dalasis at once. Cashing in and out just got three times easier. For more info, call 777. Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow. Islamic microfinance is becoming an increasingly popular mechanism for poverty alleviation, especially for developing countries around the world. This microfinance service adheres to the principles of Islam as a form of social responsibility. Yona Islamic Microfinance is the Islamic microfinance of choice in the Gambia, trustworthy and reliable. At Yona Islamic Microfinance, we provide savings products, current accounts, financing products in conformity with Islam. In addition, Yona Islamic Microfinance also offers local and international remittances, Takaful Fund, management of Zakat, management of Awqaf, trading and investment, and building of strategic partnerships to bring financial services to the doorstep of the poor with donor projects, madrasas, youth organizations, women groups, and farmer organizations. Make a choice with Yona Islamic Microfinance today. For more information on Yona Islamic Microfinance, call 377-2151 or 983-2151, or visit Yona head office at Tipper Garage, Bakoteh, or visit any Yona branch located countrywide near you. kase. Diwlin lanni, maaro lanni? Fof lanni. Awa jooni mi anndaa honno gerdeten e ngal ɗoo, sabu e ngal ɗoo Ibrahima jonnaali taw. Jooni mi anndaa si en yahay ka bitiki ñawloyoɗen haa humpondiren e makko, est-ce que on noon e warude? Ah, waɗen noon awa. Ane kore. Ibrahima maa ko honto woni? Himo Amérique. Ah, ko Amérique o woni. Kadi humpitaaki fii ɓee musiɓɓe men Baluwo? Baluwo? Ɓen ɓe anndanɗaa kala ko waawɗaa wonde e aduna on. Si a rewii e juuɗe maɓɓe, a jonnay ɗoo dépense maa on Gambia hara no weeɓi. A yahataa kadi taw ko mbuuɗi ɗin no ƴawi walla no jippi ɓe haalanta ma. Ko kala ko faalɗaa ko senngo ñaametee, ili nebba, maaro, basalle, pomme de terre. Kala ko rewi ɗon, a henndoto hara no weeɓi. Kadi wonaa ɗum ɗon tun. Ɓe jonnira e mobile phone si ko ɗum kadi. Laptop. Kala ko waawi rewde juuɗe. Hay cash power ɓe waaw maa jonnude. Kadi si a faala humpitaade ko weeɓi, ƴettu Google account maa on jooni, ndaataa ton, waɗaa download app maɓɓe on, a yi'ay kala ko humpi maa e maɓɓe ton. Ɓe weeɓi haa maayi. Ka wonɗaa woo e aduna on, kala ko waawɗaa, a jonnanay wonɗo ka leydi men Gambia ɗoo dépense. Hara no weeɓi haa maayi. Si ɗum ɗon fof no neeɓi, immoɗen jooni, mi ɗowta maa ka place maɓɓe njano. Waɗen jooni. Yi'aa heɓaa ko faalaɗaa. Waɗen kisan. For the first time in the history of the Gambia, Gambia Printing Publishing Corporation proudly introduces the Billiomatic exercise book printing machine. The machine has the capacity to print more than 20,000 books per hour. Yes, 20,000 books per hour. It also prints magazines, newspapers, calendars, flyers, normal books, and all kinds of printed documents, plus items at affordable prices. With the Billiomatic printing machine, GPPC can now render high quality and non-size restricted printing service supply across the sub-region. Rush now and partner with GPPC for all your public and private printing service needs. Print with us today and you'd be offered highly professional, reliable and efficient service delivery by our team of experts. The Gambia Printing and Publishing Corporation is here to meet all demands and is reliable at all times. For more info, contact us on 437 4493 or 437 4402. GPPC is Gambian and it's yours. Assalamu alaikum, mbaadiŋolu, ŋa ali tentu ka ali jayi baake moo wo moo ka Kerr Fatou nooma, Politique Kaca program o miŋ ye a loŋ ko a kana le talaata wo talaata niŋ ɲiŋ waatoo siita, donc nte Buba Gaji ko ka sindi ali ma. M be la moyilaalu aniŋ jiibeerilaalu bee tentu la ka i jayi baake miŋ ye a loŋ ko i ka ɲiŋ program o nooma lookuŋ wo lookuŋ aniŋ n na fans baalu miŋ ye a loŋ ko i ka star send Kerr Fatou ye, m be a fo la moo bee tenteŋ ka star send Kerr Fatou ye. Of course, wo be n na programolu support la le miŋ ye a loŋ ko m be wolu le naati kaŋ le ka programme kende kendoolu dii ali la, ali lafita a la, ali soolata a la fanaŋ waatoo miŋ na, puru ka a dii ali la, ka a sindi ali la, ali sulata a la waati wo waati la, aniŋ ɲaa wo ɲaama la, aniŋ a kendeyaa ka a naati ali. Woto ali star jamaa baalu send Kerr Fatou ye, i la comment box o bala ali be star je la jee le. Lookuŋ wo lookuŋ, n ka politicianolu naati jaŋ ne miŋ ye a loŋ ko niŋ i ka kacaa politikoo kuwo la Gambia bankoo kaŋ jaŋ, bayiri jamaa le kono miŋ ye a loŋ ko i lafita le ka bankoo mara. N ka i ɲininkaa jamaa jamaa la muŋ ne ye a tinna i lafita ka mara, anduŋ n ka opportunity fanaŋ dii moolu la le puru i niŋ a maarii faŋo ye interact. Of course, muta naŋ ne bii fanaŋ, niŋ doo fanaŋ naata le miŋ ye a loŋ ko a too bota baake le, niŋ i naata politikoo walla Gambia faŋo la kuwo to, a too bota baake le, a maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a too nukunta niŋ i naata politikoo kuwo la Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Moo le miŋ ye a loŋ ko a ye dookuwo ke, niŋ n hakiloo be a kaŋ nuŋ, commission miŋ ye a loŋ ko i ye wo le londi nuŋ jee, ka miŋ kumandi Janneh commission to, janniŋ a be bo la jee, moo le mu fanaŋ miŋ ye a loŋ ko, karambuŋo miŋ ye a loŋ ko a yiriwaata, a too bota, a keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ɲaatonkayaa, i ka miŋ kumandi Jollof Tutors, a fanaŋ a moo moolu ti, anduŋ moo le miŋ ye a loŋ ko fanaŋ a loota le puru ka ke bankoo ɲaatonkoo ti, presidentyaa palaasoo, a ɲini le Gambia bankoo kaŋ jaŋ, anduŋ moo le mu fanaŋ miŋ ye a loŋ ko a niŋ DOI be dookuwo ke kaŋ, miŋ keta PDOIS ti, i be dookuwo ke kaŋ ne saayiŋ-saayiŋ ti niŋ i naata politikoo la karoo la. N niŋ a be kuu jamaa le kacaa la le jaŋ bii, politique kacaa. Mamadi Kurang, ŋa a miira, kabiriŋ ŋa a la, of course, kuwo doolu miŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke Gambia bankoo kaŋ jaŋ, kabiriŋ ŋa a fo, ŋa a loŋ ne moo jamaa le ye a loŋ ne jumaa le. Mamadi Kurang mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a too maŋ nukuŋ, anduŋ moo jamaa le bi jee le miŋ ye a loŋ ko fanaŋ i ye a respect niŋ i naata politikoo la karoo la aniŋ kumakaŋolu miŋ ye a loŋ ko a ka wolu le fintindi on the social media aniŋ dulaa doolu to. Mister Kurang, i be live le on Kerfatu. Assalamu alaikum, baraka baake, Gajigo. Ŋa i kontoŋ, ŋa i tentu, ŋa i jayi, i niŋ i la lamoyirilaalu bee ɲiŋ programoo to, anduŋ ŋa appreciate, a diyaata n ye i ye n invite puru ka naa jaŋ, n niŋ moolu ye kacaa. Alhamdulillahi, ŋa a loŋ ko n be kuu jamaa le kacaa la bii. Yeah, of course, m be kuu jamaa le kacaa la bii, because this is your first time puru i ye naa on Politique Kacaa. N lafita le ŋa muruŋ kooma domandiŋ. M be feŋ jamaa le kacaa la le, but jumaa le mu, in short, jumaa le mu Mamadi Kurang ti? Mamadi Kurang, m bota Ɲamina le, saatewo to i ka a fo meŋ Kudaŋ, Ɲamina Kudaŋ, wuluuta jee le. Ŋa n na karambuŋ dati jee le fanaŋ, janniŋ ka naa karaŋ Banjul. Bari moo jamaa ye a loŋ meŋ na, wo le mu ka karandiroo le ke, saayiŋ teŋ karambuŋ be n bulu i ka a fo a ye Jollof Tutors. Ŋa dookuu jamaa le fanaŋ ke Gambia aniŋ bantala bankoolu kaŋ. Aniŋ m be politikoo to, moo jamaa ye wo fanaŋ loŋ. Yeah, i lafita ke la president ti. I know, right? So, ŋa tenteŋ, m be a start la about i la karambuŋo faŋo la miŋ keta Jollof Tutors ti, a naata ɲaadi, because Jollof Tutors mu dulaa le ti miŋ ye a loŋ ko fondinkee jamaalu bi jee le miŋ ye a loŋ ko bii i be dookuwo la, i tambita niŋ Jollof Tutors la. Feŋ fo moolu ye about Jollof Tutors. Jollof Tutors, niŋ kuu mu, aniŋ ŋa a dati waatoo meŋ na aniŋ bii teema, sanji 20 aniŋ feŋ, a ye wo sii le baawo 2000, nte karanta nuŋ Malaysia le, anduŋ kabiriŋ n taata Malaysia, ŋa a je ko karaŋo be jee ɲaameŋ, m be university le, bari collegeolu fanalu bi jee, mennu ye a loŋ ko i maŋ ke public, mansakundaa taalu ti, i maŋ ke university, bari i ka karaŋ ke, i ka a fo meŋ professional education, komiŋ ka moo karandi mecci karaŋ na, mecci karaŋ meŋ ye a loŋ ko niŋ a taata duniyaa daa wo daa, a si a nafaa noo. Ŋa wo je Malaysia, wo tumoo m bi jee, anduŋ ŋa wo karambuŋ doolu fanaŋ bi jee, Ala naata n deemaa, fo n dunta jee, fo n niŋ moolu ɲaa ye ɲoo je jee. N naata a je ko ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko Gambia fanaŋ a si duŋ noo jaŋ ne. Wo le ye a tinna, kabiriŋ n naata, a maŋ ke ko kabiriŋ m bota Malaysia doroŋ ne ŋa a dati, bari ŋa dookuwo ke, ŋa dookuwo ke bank, ŋa dookuwo ke domandiŋ, karandiroo fanaŋ ke domandiŋ. Teaching, yeah. Teaching ke domandiŋ, ŋa a je ko Gambia la karaŋ a suulata karambuŋ le ma meŋ ye a loŋ ko kuwolu buloolu ɲanta faliŋ na le. Ŋa a loŋ m be wolu doolu kacaa la le, bari buloolu meŋ ɲanta faliŋ na, wo le mu meŋ bo ko moo bee ti taa noo university. Anduŋ moo bee ɲanta karaŋ soto la le, karaŋ meŋ ye a loŋ ko a be ke la continuer kuwo le ti aniŋ ɲaatotaa kuwo. Anduŋ moo bee si karaŋ noo le, i ye meccoo karaŋ. Bari hani a tara moo jiita secondary school, ŋa a je ko jaŋ jamaa i buka semboo soto ka taa dulaa to, wo to feeroo. Wolu daliiloolu aniŋ ŋa meŋ je Malaysia, wo le ye a tinna ŋa n kafuɲoomaa doolu kumandi, aniŋ ŋa Jollof Tutors start. I naata karambuŋo ɲiŋ. Niŋ n maŋ ɲina, in 2017, there was a problem, Jollof Tutors aniŋ NACA, minnu ye a loŋ ko wolu le ka ɲiŋ karambuŋolu korosi. Muŋ ne mu problemoo ti nuŋ, anduŋ fo problemoo ɲiŋ naata solve le? Problemoo maŋ ke difficult problem ti, NACA mu regulatory body le ti. Yeah, but i ye a stop le nuŋ puru ka function, right? Ntolu ka meŋ karandi, kabiriŋ Jollof Tutors startita. I ye a loŋ kuwo doolu bi jee, niŋ i ye a dati, i maŋ ɲaŋ na ɲina la, muŋ daliila le ye a tinna i ye a dati. Ntolu ŋa Jollof Tutors dati Kanifing East Community Center le. Anduŋ ŋa a dati ɲaameŋ, wo le mu ŋa fondinkewolu kumandi yiroo koto, ka a yitandi i la ko, ali bi jaŋ ɲaa wo ɲaa, ali ye grade 12 baŋ, ali jikilateeta. Bari ali si karaŋ ke noo le, karaŋ meŋ ye a loŋ ko hani ali maŋ taa university, waranto hani ali maŋ taa Angleterre, ali si wo karaŋ soto noo jaŋ ne. So, n maŋ a dati komiŋ tubaaboolu ka a fo meŋ with any symbol of formality or elitism. Bari ŋa a yitandi ko wo karaŋ fanaŋ niŋ i be a ke la Gambia, ka a fo ko n be karaŋ na Gambia, wo maŋ ɲaŋ na a tinna i la karaŋ a ye manki, waranto a ye dasa, niŋ i ye a niŋ Angleterre taalu jiibee. I ka a fo wo le ye ko international standard education. So, kabiriŋ wo yeŋ, because nte faŋ ŋa ACCA le ke, anduŋ ŋa a ke nuŋ Malaysia le. Anduŋ ŋa meŋ je Malaysia, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i taata university, i ka degree le ke. Bari ACCA, ate le mu accounting ti, niŋ i lafita ɲiŋ business o kono, mennu ka dookuwo ke banki ɲolu aniŋ feŋkoolu, accounting, so on. Ate le mu qualification o ti meŋ ye a loŋ ko, comme marketo ye wo le ɲininkaa. So, hani i taata university, niŋ i ye bachelor's ke, i ye degree ke, i ye master's ke, hani i ye PhD ke, niŋ i naata, i taata banki, i ko i lafita accountant yaa la, i be dookuwo meŋ soto la, aniŋ itolu be a miira i be meŋ ke noo la, a semboo te wara la. Bari niŋ i ye ACCA ke professional, niŋ i dunta dulaa wo dulaa, kodoo ka konti daameŋ, aniŋ a ka dookuu daameŋ, fo banki le mu baŋ, fo lopitaanoo la accounting office le mu baŋ, duniyaa kono i ka meŋ recognize, wo le mu degree ti meŋ ye a loŋ ko a keta professional ti. Bari wo degree professional fanaŋ, a maŋ ke moo taa ti. A maŋ ke mansakundaa taa ti, a maŋ ke ministry taa ti, a maŋ ke authority taa ti. I ye a liberalize le. So i ka a fo le democratization of professional education. So was that the reason meŋ ye a tinna N ka naa wo background o dii. Okay. So n ka a fo i ye ne ntolu growta ɲaameŋ, ntolu la concept meŋ. So from the community, ŋa a je ko Gambianolu, the youths, i suulata education ne la meŋ ye a loŋ ko hani a tara school maŋ i accept, school karambuŋ maŋ i taa, university maŋ i taa, dulaa maŋ i taa, i si sii noo i la buŋ kono le. Waati niŋ waati i ye funti, i ye taa gaajikoo la koɲoo to, ali ye sii, niŋ examoo siita, ali ye taa WAEC, waranto dulaa doo, ali ye examoo ke jee, ali ye Angleterre examoo ke, ali niŋ mennu taata tubaabuduu, waranto ali niŋ mennu be university, ali bee la duniyaa ye tembe. Ntolu loota ɲiŋ style o le. So ACCA, ntolu la focus mu wo le ti. Ate a maŋ ke karaŋ ti, meŋ ye a loŋ ko, a be moo kiliŋ ne bulu. So, niŋ i lafita examoo ke la, hani ite meŋ be siiriŋ i la TV station o jaŋ, niŋ i lafita ACCA examoo ke la, i si a noo le, i maŋ taa karambuŋ to, i maŋ taa dulaa to. I si a ke noo i la suwo kono jaŋ, niŋ exam waati. Nte ŋa a ke wo le ɲaa, nte be ACCA ke la, n maŋ taa karambuŋ. So, kabiriŋ ŋa Jolof yele, ŋa a yitandi moolu la le ko moo wo moo morondiŋ lafita, i si naa, i ye naa de. You understand? I la certificate o, wo ɲanta bo la ACCA le, niŋ i ye i la examoo ke. So NACA, mansakundaa ye institution o meŋ londi ko i ye NACA, karambuŋo be faariŋ Gambia jaŋ ne, meŋ ye a loŋ ko a taata fo karambuŋ 100. I ka a fo i ye karambuŋ baalu. I fansuŋ certificate olu, i ka wolu le dii moolu la, i buka certificate o ke meŋ ye a loŋ ko comme niŋ doo be China, waranto England, waranto America, waranto Gambia, i la certificate olu si ke kiliŋ ti. Anduŋ ntolu ka wo le ke, i ka a fo wo le ACCA. So, niŋ i be ntolu te regulate la, i ɲanta, niŋ i naata na qualification o la karoo la, ntolu buka certificate dii la. Bari n ka i karandi le, ŋa a kata, ŋa a kata, fo n ka a je ko i niŋ meŋ taata Angleterre, ali la karaŋolu ye naki, kaatuŋ ali bee ka exam kiliŋ ne ke waati kiliŋ na. You understand? So NACA, we are not okay with that. Yeah, ŋa a loŋ ko, understand, i ye a loŋ moolu fanaŋ niŋ i be mansakundaa, i semboo be i bulu, i be luwaa, i be a taamandi kaŋ, i maŋ meŋ loŋ. You understand? I ka a fo ɲaa, wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhitu bihi khubran. Alkuraanoo ko, i te sabari noo la feŋ na, meŋ ye a loŋ ko i maŋ dali a la. Yeah. Kidiri ye wo le fo Musa ye. So, this system of education meŋ i ka a fo ACCA, independent learning. Tutor, wo le naa ntolu ka a fo Jollof Tutors. Okay, tutorial means ka sutiyandi is NACA we are not comfortable with pur moolu ye sii i la suwolu kono ka examolu ke wo siifaa. System o la, yeah, compare with the other institutes, comme melu ka fansuŋ certificate olu dii. Okay. Anduŋ ɲiŋ mu karaŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka fansuŋ. Bari, of course, eventually, ŋa ɲoo understand ne, and we went back to normal. So, saayiŋ the problem is solved and then everything is going smooth. The problem is solved, but i ye a loŋ, technically, okay, politically, in this country, you understand ne, regulatory, whether niŋ i be regulate la for with NAWEC, you are regulating with PURA, or you are regulating with NACA, you understand, Gambia maŋ industry soto. Gambia don't have industry. Gambian entrepreneur, fo tourist operator loŋ baŋ, or restaurant owner loŋ baŋ. Ntolu Gambian businessmen. We don't have a platform meŋ ye a loŋ ko, i si a fo ko, compared to other countries, encouragements and all that. A koleyaata le puru ka moolu maakoyi ɲiŋ bankoo kaŋ businessolu. So mansakundaa luwaalu be mennu bulu, i ka moolu regulate dulaalu to, i ɲanta a loŋ na le ko Gambia business maanoo mankita le. Woto niŋ Gambianoolu be kuwolu test kaŋ, a jarita le mansakundaa dookuulaalu ye a suutee. Puru ye buloo dundi a kaŋ. Yes. So ŋa bo Jollof Titus ŋa taa, ŋa understand ne Janneh Commission, kabiriŋ i ye a londi nuŋ, i ye dookuwo dii la nuŋ jee le. Bari n naata miŋ je wo le mu ɲiŋ ti ko kuraŋ maŋ labaŋ jee, leetaroo doo naata finti miŋ ye a loŋ ko, a fintita, journalistolu naata a soto, anduŋ moo jamaalu fanaŋ naata a soto, miŋ ye a loŋ ko i ye a safee nuŋ, ka a samba presidentoo yaa, ka a tandi ko dookuwo miŋ ye a loŋ ko wo le be ke kaŋ Janneh Commission to. Kuu doolu bi jee le miŋ ye a loŋ ko i maŋ tara kontaandiŋ a kuwo to leetaroo ɲiŋ to, anduŋ feŋ jamaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye a safee noo leetaroo to. Anduŋ leetaroo ɲiŋ naata finti, but then naata a je ko ite faŋ keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i naata i bayi i la dookuwo la after that. A explain moolu ye exactly muŋ ne keta nuŋ wo time. I ye a loŋ, niŋ kuwo be keriŋ, niŋ diyaamoo be keriŋ, niŋ a kiitiyo maŋ ke, a diyaamoo ka koleyaa le, kaatu ite si a fo teŋ, doo fanaŋ ye a fo teŋ. Bari kuu meŋ ye a loŋ ko a kiitiita, fo a pareeta, fo a tambita, fo m bi saayiŋ, m be a fo la le ko kunuŋ, wo seneyaata le. Janneh Commission, wo mu kunuŋ kuwo le ti. Anduŋ meŋ keta jee, moo bee ye a je le. Commissionoo dalita muŋ daliila le kamma? Puru Gambianoolu la naafuloo meŋ ye a loŋ ko a tiɲaata sanji 22, wo be investigate la ɲaadii le puru feeroolu ye ke, wo naafuloo a ye muru naŋ Gambia bankoo kaŋ ka fuwaareyaa bayi. Woto niŋ ite ye Alkuraanoo taki, i ko i be a je la le ko mansakundaa aniŋ Gambiyankoolu ye hamoo meŋ soto Janneh Commission to, i be a je la le ko wo ye ke. Niŋ wo maŋ ke, a maŋ jari i ye tara jee. Janneh Commission i ka i joo 100,000, a dookuwo diyaata, a kodoo diyaata. 100,000 kari wo kari, 100,000. 100,000. I ka i joo wo le la. 100,000, a maŋ siyaa, bari ɲiŋ bankoo kaŋ a buyita le. Fo a maŋ buyi? A buyita le. Woto niŋ 100,000 dookuwo be i bulu, bari wo ɲaa wo ɲaa i ko i ye kali meŋ na, aniŋ meŋ beteyaata bankoo diŋolu to, wo le ye fisa i ye 100,000 ti. Wo le naŋ ko Janneh Commission a kiitiyo banta le. Kaatuŋ ko, commissionoo bii, i ɲaninkaaroo meŋ ti, a le, kodoo le. Kabiriŋ m be commissionoo to, n niŋ moo doo be kacaa la, a ko n ye ko, wo tumoo janniŋ investigation, a ko n ye, i ye a miira, Alaaji, i ye a miira n ka joŋ le ɲiniŋ, nte mu accountant le ti. Ite ye a miira n ka joŋ le investigate? N ko a ye ko maybe $1 billion. Wo bi taa $50 billion. A ko n ye, man, you are crazy, da nga dof. N ko a ye ko haaral rek. But niŋ i be ɲiŋ bankoo kaŋ, i stayta jaŋ for 20 years of Yahya Jammeh, ntolu maŋ taa dulaa to, m bi jaŋ ne. I ye accountantoo mu i ti, waraŋ economistoo mu i ti, i be bankoo study kaŋ, i be a analyse kaŋ. I ɲanta a loŋ na le muŋ kodi siifaa le mankita. But kabiriŋ investigationoo datita, n ko a ye naka la, a be ɲaadii le? A ko n ye hani ko 5 billion, n be wo le investigate, m be soŋ na le. So maybe nte ŋa a je ɲaameŋ, at the beginning a maŋ a je. So moo, anduŋ wo maŋ ke nte naati dammaŋ ti, saayiŋ Gambia bee ye a loŋ ne ko naafuloo meŋ fota Janneh Commission is a lot of money. So saayiŋ, a be jari la banku diŋo ye dookuwo laa le, bari i ye tara siiriŋ, i ɲaa be a la kuwolu be ke la, meŋ ye a loŋ ko wo niŋ commissionoo meŋ taata parliament a la objective fatata le. I ye sii danko doroŋ, nte ka 100,000 soto, bari doolu bi jee, wolu ka 500,000 le soto. Danko doroŋ n ka meŋ soto, doolu bi jee, maybe meŋ dooyaata wo ti, waraŋ meŋ siyaata wo ti. Fo i ɲanta sii la le baŋ, i ye a je a ye continuer wo ɲaama. Waatoo meŋ m bota commissionoo to, niŋ ŋa wo fo nuŋ bii, a be ke la ɲoo saba baa le ti. Tennu i la ɲiŋ platformoo faŋ, textolu bi naa le. Kaatuŋ hani bii niŋ i ye a jiibee, i si a jiibee textolu meŋ naata wo luŋ meŋ na m bota commissionoo. Bari bii wo textolu niŋ i naata, tooɲaa i te wo bayi noo la. Commissionoo keta kuu le ti meŋ ye a loŋ ko Gambia ye meŋ spend jee, a taata up to 100 million, 200 million, ŋa meŋ dépense jee. 100, million 100, waranto million 200, ŋa meŋ dépense jee. Moolu la joolu, security la joolu, administrator la joolu, lawyer la joolu, accountant la joolu, expert la joolu, investigation la dépenseolu, motoolu, essenceolu, sanji 2, waranto meŋ siyaata wo ti, ŋa meŋ dépense jee, a taata 100 to 200 million. Woto ɲiŋ bo le ko senoo Gambia ye. So nte ŋa Janneh Commission, a maŋ ke m be dookuu ɲiniŋ na la. Kaatu m maŋ dookuu, m maŋ a ɲiniŋ. Bari m be meŋ na wo le mu bankoo, ŋa n kali wo le la, ka a je ko a ye taa ɲaato. Woto niŋ m bi jee ŋa a je ko ɲiŋ kuwolu maŋ tara taa kaŋ wo ɲaama, ntolu le foloo ɲanta a fo la moolu ye. Daŋ ŋa m batu m fo niŋ kuwolu bee banta n ka moolu ye ko, haa, nte a keta teŋ ne, bari nte bi teŋ ne. Mr. Kro, i maŋ tara kontaandiŋ nuŋ muŋ ne la? Is it about the lead counsel or what are the exact things meŋ ye a loŋ ko you are not happy with them? Commissioner, niŋ a be keriŋ, investigation o, a ɲanta ke la le in a way that is independent. I ye a understand ne? And ɲiŋ mu kuu le ti, komi ŋa a fo i ye ɲaameŋ, should be free from conflict of interest. Tubaaboolu ka a fo meŋ na, moolu maŋ ɲaŋ na tara la investigation o, a tara itolu la haajoo niŋ bankoo moolu la haajoo le taki ɲoo la, bankoo moolu la haajoo ye busandi, wo le mu conflict of interest. So, n ka a fo i ye meŋ ne, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko, saayiŋ nte niŋ moo ye i ɲininkaa, i be a fo la i ye kodoo le, muŋ, niŋ a ko i ye m maŋ a je, i be a fo la i ye muŋ daliili le ye a tinna a maŋ naa. Fo kodoo ti jee baŋ, kodoo bi jee le, moo bee ye a dankeneyaa la, kodoo bi jee le. Muŋ na kodoo maŋ funti? Kodoo be meŋ kisikisi kaŋ nuŋ. Kodoo meŋ be kisikisi kaŋ nuŋ, a bi jee le. Muŋ daliili le ye a tinna a maŋ funti? Yaya Jammeh, i ye a kisikisi jaŋ ne, i ko koridaa joli le be a bulu? Meŋ koridaa meŋ loota fo a banta, a taata fo koridaa 400 meŋ siyaata wo ti. So, Gambiyankoolu ye a loŋ ne ko kodoo bi jee le. Anduŋ wo funtita le. Kodoo le. So is it true that the lead counsel, a implicate le, time soto le meŋ ye a loŋ ko ate faŋo implicate kuwolu kono le, bari i lafita a saareŋ na? Is it that you were not happy with that? No, i ye a loŋ niŋ i ko implicate, ite ye a loŋ, implicate meŋ mu wo ti. So, nte maŋ ke lawyer ti. Bari, fo a implicate, fo a maŋ implicate, wo maŋ ke nte ti pour ŋa a fo moo bee ye a jiibee le. Moo bee, saayiŋ, nte be diyaamu la waatoo meŋ, meŋ ɲanta n to wo lemu, ŋa meŋ fo moolu maŋ meŋ loŋ. Bari bii feŋ ti jee moolu maŋ meŋ loŋ, a maŋ siyaa. A si ke noo, bari a maŋ siyaa. Commissioner la reportoo funtita le. A be website o to. Gambian wo Gambian, niŋ i taata internet, i ka a je noo le. Moo bee ye television jiibee le, moolu ye meŋ jiibee, nte faŋo maŋ wo jiibee. Kaatu maybe ntolu be secretary, m be busy-riŋ, moolu ye a jiibee le meŋ keta. Moo morondi ye a loŋ ne meŋ keta. Yeah, exactly. I ye a loŋ, people will be interested pour ko, okay, Kura ye foɲo, a ye foɲo time miŋ na, maybe a lot of people ye a try le pour niŋ i ye diyaamu, but at that time it was kind of difficult pour i ye finti niŋ moolu ye diyaamu. But then people will be interested to know, okay, muŋ ne, okay, ɲiŋ ne ye a tinna, ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ye a tinna, okay, ŋa wo leetaroo safee nuŋ president ye ko kuwolu maŋ tara taa kaŋ kuu ke. But wo leetaroo ɲiŋ, in fact, i maŋ naa act on that letter. For example, one, okay, lead counsel be ɲiŋ ne ke, I'm just giving an example. Lead counsel was doing this, or commission be taama kaŋ ɲiŋ siloolu le la, wo le ye a tinna, and I was not happy with it. What are those things meŋ ye a loŋ ko you're not happy with them? So, ite be ɲininkaaroo ke kaŋ ne kodoo le, fine, which is a very important question. But what are the things? No, which is the main question. Yeah. Which is the main question. And they should answer that question. Yes, the president, not they. I ye a loŋ, it's good to be specific. The president should answer that question. Janniŋ commissioner ka landi, president ye muŋ ne fo? Huh? But what are the things first? Janniŋ, what are the things that you are not happy with the commission? I'm coming there. Okay. N ko janniŋ president, janniŋ commission ka landi, president ye muŋ ne fo? Biloo taata parliament. Parliament ye biloo pass. Journalistoo le president ɲininkaa. A ko m be investigation o ke la le. Anduŋ niŋ recommendation olu keta, m be recommendation olu apply la le to what? M be recommendation olu apply la le to the letter. Fo president maŋ wo le fo? Yeah. Wo keta le baŋ? Bii, wo loŋ question o ti. Wo keta le baŋ? Muŋ ne ye a tinna wo maŋ ke? So, niŋ i ye a jiibee, niŋ i ye i faŋ ɲininkaa, muŋ ne ye a tinna wo maŋ ke? I ye a jiibee, nte ŋa safeeroolu meŋ ke, ŋa diyaamoolu meŋ ke, wolu fanaŋ maŋ tara kulloo kono. Bii, Gambian te a fo la, m maŋ a moyi, m maŋ a je, a be safeeriŋ ne, a be internet o to, a be dulaa bee to. Niŋ i maŋ a je, niŋ ɲiŋ interview banta, i si a je noo le. Anduŋ meŋ maŋ a je, wo maŋ siyaa. So, saayiŋ i be meŋ ɲininkaa la, wo lemu Alhaji ye kumoolu meŋ fo, Alhaji ye kumoolu meŋ fo wo tumoo la, aniŋ bii kuwolu be laariŋ ɲaadii le. Ŋa a kisi kisi baŋ, ŋa a jiibee, bankoo moo bee karte kise kiliŋ ne be i bulu. I ye a kisi kisi baŋ, i ye a jiibee. Fo ɲiŋ kuwolu meŋ fota nuŋ, aniŋ kuwolu meŋ be laariŋ ɲaameŋ saayiŋ teŋ, aniŋ commission loota daliiloo meŋ na, fo ite Gambiyaŋo, i la miiroo to, muŋ ne be keeriŋ? Philosophical talk. So kabiriŋ safere ko fo president ye wo time, did you have any opportunity puru i niŋ Guyles ye ali diyaamu? Kabiriŋ safeeroo ke nuŋ. No, niŋ a tondi faŋ, Attorney General. Former, yeah, Attorney General, wo le ye n kumandi. Anduŋ ŋa kumoolu meŋ fo i ye teŋ, aniŋ ŋa meŋ fo a ye, a maŋ fata baake. Muŋ daliila ye a tinna m be commission to. Aniŋ muŋ daliila nte ŋa a jiibee, dookuwo, a jarita kuwolu la le, bari bankoo wo le jarita kuwolu la ka tambi i la dookuwo la. Ŋa mennu fo teŋ, ŋa wolu le fo a ye. Anduŋ ate itolu fanaŋ ye decisiono meŋ taa, you know, a ye wo le fo la. So the decision is to sack you. Itolu ye decisiono meŋ taa, wo le mu, yes, ŋa ka m bondi jee. So, because you expose some things. Yes, wo fo announce ta le. Journalist olu ye wo bee announce. I ye a loŋ, a ye press conference o kumandi, i ye a loŋ, minister doolu bi jee ka, kundiŋ kuubaa ka press conference o kumandi. Bari bii press conference o ɲanta kumandi la bii ka a fo Janneh Commission a la naafuloo le. And that is very important. Muŋ ne mu kuu baa ti miŋ ye a loŋ ko i ye disappointment o soto a la about that commission? Yeah. Kuu baa meŋ ye a loŋ ko ŋa disappointment o soto a la jee baake, wo le mu Senelaalu ye meŋ lose because of the commission. Mu n na big disappointment ne ti. Because nte be bo la commission o to waatoo meŋ, maybe a decision o make ta waatoo meŋ Sama Jolonta ɲiŋ bankoo kaŋ wo time olu. Anduŋ wo time o, taraakitoolu bi jee meŋ ye a loŋ ko commissionalu ye i muta bankoo kaŋ meŋ taata fo taraakiti 500. Anduŋ nte mu Senelaa le ti. N wuluuta wo le kono. Anduŋ ŋa understand ne fanaŋ senoo important ɲaameŋ because m maŋ koo dii a la. So niŋ i ye taraakiti 500 be ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ i ye miira taraakiti kiliŋ na, i ye senoo ke taraakiti kiliŋ a la dookuwo tili kiliŋ. I si ke kanaŋ wuli kiliŋ naati le, i te taraakitoo la tili kiliŋ dookuwo ke noo la. Ke kanaŋ wuli kiliŋ. Saayiŋ niŋ taraakiti 500 be i bulu, taraakiti wo taraakiti ke kanaŋ wuli luulu, ke kanaŋ wuli kiliŋ, wo mu joli le ti? Half a million ke kanaŋ. Ke kanaŋ million talaa. Wo te ɲiŋ bankoo kaŋ. So, taraakitoo si moo meŋ dookuu noo, taraakiti 500 si meŋ dookuu noo, hani bankoo fondinkewolu bee kafuta ɲoo ma, i te a noo la. Woto niŋ commission ye meŋ ke janniŋ samaa jiyo ka boyi, i ye wo taraakitoolu meŋ, i ye i bondi Senelaalu bulu. I ye i londi. Doolu maŋ kuu, i komonta, doolu la partsolu, samaa jolonta i kaŋ, a start. Wo tumoo la, commission ma, kaatu wo commission, nte maŋ moo je, meŋ ye a loŋ ko, maybe a si a fo nene jimita samaa kunkoo kono le. I ye a loŋ wo la waatoo doolu, i te a fo, a si ke noo doo maŋ jimi a kono. Wo ye a understand ne more than ka tambi nte la. Bari wallahi doo bi jee, wo maŋ jimi jee, wo ye a tinna le a maŋ feŋ loŋ jee. So, i ye wo decision o meŋ ke, i ye wo taraakitoolu muta, i ye i londi. Amma taraakitoolu maŋ muru sama jee, wo taraakitoolu naata loo le fo October le taraakitoolu naata dii. So you mean it was a bad decision? So, very bad decision. So, niŋ i ye a jiibee, one tractor, a la dookuwo one day, i ye a multiply, ka a fo ɲaadi le Mandinka kaŋo? Ka a kafu ɲoo ma. I ye a kafu ɲoo ma, i ye a sunsu, i ye a sunsu, i ye a sunsu fo a siiɲaa 500. Taraakitoo. I ye a londi July. In fact, i ye a londi le before July, but samaa meŋ ta, samaa boyita in 2018 on the 25th of July. Or 25th of June, I think. Kabiriŋ June, July, August, September, October, almost 500 tractors be looriŋ bankoo kaŋ, i maŋ produce. Each tractor, i ye a multiply by 5 months of, i ye a kafuŋ kafuŋ, i ye a sunsu, i ye a sunsu fo kari luulu. Wo mu naafulu baa le ti. Nte ka a fo maybe close to billion dollars i lose ta le. So, ɲiŋ mu kuwolu le ti meŋ ye a loŋ ko moo doolu be siiriŋ suwo kono, i buka wo je. Bari ntolu ka a understand ne, ntolu studentolu meŋ, economic studentolu, ŋa a loŋ ne, niŋ ŋa calculationo meŋ bi jee. So, commissiono siita ye i siŋ drag, ye i siŋ kuruntu, ITFL tafalta, ITFL tafalta, fo samaa banta pak. Wo le mu n na biggest regret in the commission. Wow, that is interesting. So, ite ye a miira President Barrow as ate le mu bankoo ɲaatonkoo ti, that commission, ŋa a je le ko you are asking a very important question. Kodoo ɲiŋ le miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta finti la nuŋ. Because niŋ i ye that huge amount of money spent on a commission, miŋ ye a loŋ ko a si kuu jamaalu ke noo bankoo ye le. President Barrow la responsibility ɲanta ke la nuŋ muŋ ne ti puru ɲiŋ kodoo, niŋ a tara a maŋ finti, ɲanta muŋ ne ke la nuŋ ite fee? Because responsibility, wo le mu president ye i kali meŋ na. Anduŋ president ye i kali le ko, a be a je la le ko constitutiono, bankoo la luwaa mu meŋ ti, waati wo waati, a ye taama. Commission loota bankoo la luwaa le kaŋ. Commission ye bankoo la luwaa le taamandi. Anduŋ, niŋ a ye luwaa taamandi, wo luwaa, cabinet le ye wo, president niŋ a la minister le ye wo semboo dii a la. Niŋ wo banta, president niŋ a la minister, hani janniŋ a ka baŋ fo a banta wo, itolu le ɲanta a je la ko kuwolu meŋ keta commission to, a ye kuwolu meŋ yitandi, aniŋ recommendationolu meŋ keta, ka a je ko bankoo moolu la interest, naafuloo kana tiɲaa. Wo le mu president la responsibility. Because niŋ i ko cabinet, minister, president ye wolu tomboŋ. Woto tubaaboolu ka a fo meŋ na, the buck stops on his desk. Niŋ a murumurunta, a murumurunta, a murumurunta, a ka labaŋ president la taabuloo le kaŋ. So it means, i lafita a fo la a la responsibility a fail le when it comes to the commission. Yes. All right. So ŋa tenteŋ, ŋa bo Janneh commissiono to ŋa naa. Kabiriŋ wo bota a la, ŋa a je le ko i fota dookuwo la miŋ ye a loŋ ko wuli 100 i ka i joo wo le la kari wo kari. Moo jamaalu maŋ wo understand noo, 100,000 dalasi. But then, i lafita miŋ fo la, i ye a fo i naata i bayi wo dookuwo la, i fota a la. Bari ite lafita miŋ fo la nuŋ, i ye wo sindi moolu la le, miŋ ye a loŋ ko a ɲanta futa la wolu la. Ŋa a je le a taata fo a meeta, ko Mamadi Kura lafita ke la presidentwo ti, muŋ ne ye a dundi i kaŋ puru ka contest the presidential election? Bankoo kaŋ foloo foloo moo bee, moo morondiŋ mu bankudiŋ ti, i ye a loŋ ne ko i ye right soto le. Niŋ electiono loota sifa wo sifa, niŋ i ye a la requirementolu soto, i ye wuli, i ye loo. Anduŋ, niŋ i be wuli la fanaŋ, i be loo la, i ye i miira le, nte si muŋ ne ke noo. Nte si muŋ ne ke noo. Anduŋ, nte ŋa dookuwo ke ɲiŋ bankoo kaŋ ne fo sanji 20. Ŋa duŋ, n na dookuwo semboo mu karandiroo le ti. Anduŋ, ŋa karandiroo ke sanji 20, ŋa a je le, ŋa meŋ ke, ŋa a ke Gambia, ŋa a ke bantala fanaŋ. Ŋa a je le ko, niŋ i ye a je ŋa karandiroo ke, a maŋ ke ko n na poosoo lafita wo le fandi la. I ka karandiroo ke le, i ka moo karandi meŋ na, a ka tara wo karaŋ kaŋ ne, a ka tara dookuwo la, niŋ i be a karandi la ACCA la, a ka tara dookuwo la, a ka kodoo meŋ soto, ite meŋ be a karandi kaŋ a buka a soto. Anduŋ i si a loŋ ne ko, ite la londoo tambita wo la, i si a bula noo le, i ye taa, i ye dookuwo ke meŋ ye a loŋ ko kodoo bi jee. Meŋ tambita wo la. Woto niŋ i be karandiroo la, i ye karandiroo ke ɲiŋ daliiloo le kamma, bankoo la ɲaatotaa. Niŋ i be duŋ na politikoo fanaŋ kono, moolu si duŋ noo jee daliila jamaa. Bari nte ŋa a je le ko Gambia jaŋ, ŋa idea meŋ soto londoo la karoo la, ɲiŋ bankoo ti taa noo ɲaato, maa tara maŋ londoo tambindi ɲaato. Banku te keeriŋ meŋ ye a loŋ ko a developta, baluwo sooneyaata, moolu dahaata, a tara a bankoo maŋ londoo tambindi ɲaato. Kabiriŋ Annabiilahi Ibrahim jamaanoo la, fo ka taa Annabiilahi Musa jamaanoo la, fo ka naa Muhammad la, fo ka taa Roman empires la, sallallahu alayhi wa sallam, fo ka taa Roman empires, the Greek empires, the Mali empires, the American I bee londoo le tara. Yeah, all of them, niŋ i ye wolu bee jiibee, i be a je la ko ɲiŋ bankoolu meŋ ye i so semboo la, wo le mu londoo ti. So ŋa a je le ko niŋ n dunta politics, n be dookuwo meŋ na for 20 years, ka lomboo sembentuyaa ɲiŋ bankoo kaŋ, ka n na semboo taa, ka n na naafuloo dundi jee fo sanji 20. Wo n be wo ke noo la, niŋ n tuta ticaayaa la, n be wo ke noo la n na sukuuloo to, n na classroomoo kono. Bari niŋ n lafita bankoo maakoyi la, meŋ tambita wo la, politikoo le si wo noo. Wo le mu daliiloo sobewo meŋ ye a tinna n dunta politikoo kono. Eventually, i naata loo as independent. Bari ŋa a je le ko i naata Independent Electoral Commission, nomination luŋo i naata nuŋ jee le. I ye i la kayitoolu taa ka a dii. But then, ŋa a je le ko, kabiriŋ i niŋ journalistoo le interview soto, i ye miŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko i lafita fuwaareyaa bayi la le. Poverty, i ye wo bambandi baake le jee. Ite ye a miira, why, muŋ ne ye a tinna i ye poverty emphasize when it comes to, i be a fo kaŋ ne right now ko, i dunta politikoo kono, the main reason was puru karaŋo, ka a jiriwandi bankoo kaŋ jaŋ, because ɲiŋ moo baalu aniŋ ɲaatonkoolu minnu be tambita, i ye karaŋo tambindi le, wo le ye a tinna i ye yiriwaalu soto. But i naata at the Independent Electoral Commission, wo luŋo, moo-wo-moo ye i lamoyi, i ye miŋ tambindi baake le mu ɲiŋ ti ko i lafita fuwaareyaa ke la le. How are they associated, fuwaareyaa niŋ ka karaŋo ke la? Or is it that education niŋ, because niŋ n ko n dunta ticaayaa la, a maŋ ke ko ticaayaa la diyaa le ye a tinna, classoo la diyaa ne i taata ticaayaa la, hani. Ŋa a je le ko londoo niŋ i ye a dii moolu la, niŋ n lafita ite maakoyi la puru i la baluwo ye sooneyaa, i ye bo fuwaareyaa kono. A si ke noo le ŋa kodoo taa ŋa a dii i la, a jamaa baa. Bari n si londoo fanaŋ dii noo i la. Kabiriŋ n be karambuŋo to, n ka meŋ denki, learning is better than silver and gold. Gold, yeah. Kabiriŋ n be doyariŋ, Gambia jaŋ, niŋ i be doyariŋ, i ka wo le ko, londoo, ate le fisayaata sanoo niŋ luuluwo ti. Luuluwo ti, yeah. Anduŋ a maŋ ke ko meŋ ye londoo soto, a maŋ lafi sanoo niŋ luuluwo la. Bari n ka meŋ fo i ye teŋ, niŋ i ye a je ŋa wo empire bee fo i ye, the Mali Empire, the Greek Empire, the American economy, you know, the Japanese, right? Niŋ i ye a je ŋa wo bee yitandi i la, n ka a yitandi i la le ko, kabiriŋ i lafita fuwaareyaa bayi la waatoo meŋ, i ye londoo le tambindi. Tambindi, ok. Yes, wo la n na nominationoo, ŋa a fo jee ko fuwaareyaa le ɲanta bayi la. Bari niŋ i be fuwaareyaa bayi la, i ka fondement meŋ loo, londoo be wolu la fondement kuŋ foloolu le kono. Ok, but then, ɲiŋ bee be i la plansolu kono, londoo aniŋ fuwaareyaa ka a bayi. But eventually, londoo a maŋ tara n na plan kono, a be n na life le kono. I know, right? Yes. Meŋ na niŋ i keta nuŋ president. Yes, so eventually, i maŋ naa loo faŋo, because IEC, a ka munta le ko i taata nuŋ jee le, bari i maŋ naa ka ke candidate ti puru ka ke presidentoo ti. Muŋ ne keta nuŋ? Yeah, I mean, ŋa moolu bee nominationoo ke le, IEC ye 5000, i ye wo le ɲininkaa, ntolu ŋa signature meŋ samba jee, a taata fo 7000. I ye a loŋ ko niŋ a be ke la, niŋ i be a ke la ɲaama, i ka kayitoolu kii bankoo karoo bee la, i ye kayitoolu bee naati. Ntolu ŋa n na movementoo, Youth for Change, wo le mu n na movementoo ti, n ka n faŋ kumandi wo le la, bari nte loota as independent candidate. Ok. So, doolu ye foomoolu fill, i ye a kii jee Youth for Change, bari kayitoo kayita niŋ a be dii la i la, too candidateo wo le too foloo ka kii jee, janniŋ, fo i be a ke la jee, fo independent le mu, fo political party le mu. I maarii too ka tara jee le. Anduŋ wo kayitoolu bee ye n too soto le. Bari section doo fanaŋ ka tara jee, doolu ye a safee jee Youth for Change. So, itolu ko, IEC ko Youth for Change be daameŋ, a maŋ ɲaŋ na tara la jee, a ɲanta ke la le dash. You understand? Okay. So, baawo dash maŋ kii jee, Youth for Change le kii jee, but hani bii Alhaji Kurang ne too be a bala, i ye a reject. So, but were you consulted? You consulted before be Luwaa ko, niŋ IEC be moo reject la, i ɲanta i consult la le, i ye i kumandi, i ye a fo i ye ko, janniŋ a be luŋ, kaatu niŋ i ye submissionoo ke bii, a ka taa le fo lookuŋ janniŋ a be announce la. Exactly. Woto i ɲanta i kumandi la wo teemoo to ka a yitandi, i la jaŋ de, ɲiŋ bi teŋ ne, i ɲanta ɲiŋ bondi la jee le. Niŋ i ye i kumandi, i ye wo ke, i ye a bondi jee. Ka wo bondi jee, jumaa le ko wo koleyaata le? A maŋ koleyaa. A maŋ koleyaa. So woto moo bee ye a je le saayiŋ. So, i naata i reject completely. Yeah. I maŋ naa loo ka ke president ti. Were you disappointed at that time? What did you do? Because ŋa a je le ko i la wo Youth for Change moo jamaa le ka i noo, especially kabiriŋ i naata IEC, i niŋ moo jamaa le naata noo. Yes, because nte niŋ youths lem for 20 years. Ite ye a loŋ ŋa a fo i ye ɲaameŋ, n be karandiroo for 20 years. So most of the things, niŋ n be a to fondinkewolu la kuwo n ka tara le, fo sports lem, fo debates lem, fo anything meŋ ye a loŋ ko a si fondinkewolu samba ɲaato. Nte be wo le to ɲiŋ bankoo kaŋ sanji 20. So niŋ n funtita, you know, a jarita le fondinkewolu fanalu, alhamdulillahi, i bulata n nooma bankoo la karoo bee la. Yeah, so, yes, niŋ a keta, moo morondiŋ, naturally, i be disappoint la le because moolu ye a loŋ ne ka ɲiŋ bankoo bee yaayi, you know, n maŋ taa saateelu bee to, bari saatee 300 aniŋ feŋ, ŋa wo visit le ɲiŋ bankoo kaŋ, sanji kiliŋ span-o kono. So, janniŋ nomination-o ka sii. So, i ye a loŋ ne ko bataa meŋ keta puru ka futa wo stage-o to. Aniŋ supporter-olu fanalu, i be disappoint la. So, naturally, niŋ moo ko i ye ko i maŋ jaŋ scratch, waranta i maŋ daa siki jaŋ, i maŋ a ke space ti blank, wo le ye a tinna ŋa i reject, moolu buka wo understand noo. Hani meŋ karanta fo i kuŋo teeta, i buka wo understand noo. Sako, you know, moolu, gantolu Gambianolu. Ali naata muŋ decision ne taa with your supporters, kabiriŋ ali ye a loŋ ko eventually i te loo la? Kabiriŋ ŋa a loŋ ko n te loo la, because ŋa a loŋ ne ko Gambia bankoo mu m bee le taa ti. And, you know, political party ka naa le ka taa, presidential candidates ka naa ka taa, election-olu ka naa ka taa, bari Gambia wo bi jaŋ ne, wo bi jaŋ ne fo janniŋ yawmal qiyama. So, ŋa a loŋ ko niŋ ɲiŋ doo tambita, hani bii, election-o le ka naa. Anduŋ moo wooro, wolu le loota puru bankoo moolu ɲanta melu jiibee la ka kartoo fayi i ye. So, ŋa moolu consult, ŋa kacaalu ke niŋ n na moolu bankoo karoo bee la, ka a yitandi i la, atolu duŋ, atolu ye muŋ ne fo, baawo saayiŋ n ɲanta endorsement ne ke la, n ɲanta jiibee la parti jumaa aniŋ candidate jumaa, meŋ ye a loŋ ko wo le niŋ n na kuwolu taata ɲoo la, puru ŋa fenke. Moo bee, niŋ i niŋ kafoo be keeriŋ, hani moo saba lemu, a si ke noo ali bee te beŋ noo la kaŋ kiliŋ kaŋ. Sako niŋ moo 100 le, waranto moo 1000, moo wuli wuli. So, bari kabiriŋ n niŋ moo jamaalu kacaata, n naata a je ko ɲiŋ PDOIS, wo le keta parti ti, meŋ ye a loŋ ko ntolu ka meŋ fo nuŋ Youth for Change, falindiroo. Ŋa n na manifesto dadaa le, two page manifesto, niŋ i taata internet, i be a je la jee, ŋa a publish, ŋa a je ko, you know, wo tumoo maybe n maŋ tara concentrating other political party kaŋ, ntolu la programme be wo le kaŋ. Bari kabiriŋ n siita n ka a je n ɲanta jumaa le endorse la. You know, n maŋ a ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko jusu kuwo lom, emotional, waranto n ka kuu lom meŋ ye a loŋ ko n ite ɲoo loŋ ne. Aniŋ ŋa a je le ko n na interest mu meŋ ti nuŋ, wo lom change. So, saayiŋ n be sii la ŋa a jiibee programme jumaa le bi jee meŋ ye a loŋ ko aniŋ ntolu la programme-o taata, wo le be sooneeyaa la n na moolu bulu ka join a kaŋ. So, ali la moolu naata agreed, but not all of them ko ali si kafu PDOIS la. So, ali naata wo decision-o taa, ali bee naata kafu. Yeah. But kabiriŋ ali kafuta jee, minnu maŋ soŋ nuŋ, i fanaŋ kafuta PDOIS la le, or i naata? No, because kuu lom meŋ ye a loŋ ko wo tumoo urgent be keeriŋ, hani meeting faŋolu maŋ ke noo. Because niŋ wo keta fo October, November 6 lem or 5th, campaign-o ɲanta dati la lookuŋ kiliŋ ɲaato. Wo ali te meeting faŋ ke noo, meeting jamaalu ke noo la. So, telephone-olu lem call, WhatsApp group-olu, moolu ye diyaamu, moolu ye opinion, moolu bee naata a je ko majority mu ɲiŋ ne ti. Ite moo doolu ɲininkaa la, muŋ ne daliiloo ye a tinna ite maŋ soŋ de, ŋa moo bee bula. But doolu ye party doolu mention. Haa, moolu ye party doolu mention ne. Parties like? Yeah, moolu ye NPP mention ne, moolu doolu ye UDP mention ne, doolu ye GDC mention ne, doolu ye Essa Faal mention, doolu ye NUP mention. Okay. Yeah. So, but eventually, majority ɲiŋ ko ali ye taa doyi. Yes. Ali naata taa doyi because ali ye a je le ko ali la programme-o la niŋ doyi ye miŋ landi. Yes. Wo le kilinta. Naata a je ko. So, ali niŋ doyi ye campaign-o ke ɲoŋ kaŋ. Ali la campaign-o, i ye miŋ fo nuŋ wo lem ɲiŋ ti ko i laata le ko i be win na. Bari i naata kafu doyi kaŋ, ali niŋ doyi be ali maŋ naa win. Muŋ ne keta nuŋ fo ali maŋ naa president? What went wrong? Muŋ ne mu problem-o ti nuŋ? I ye a loŋ, a tondi faŋ, election-o ɲiŋ moo six le bi jee. Anduŋ moo six o moo kiliŋ ne si win noo. So, but you are very confident ko ali win. Haa, batuŋ moo kiliŋ ne si win noo. Anduŋ niŋ i bi jee, fo niŋ i be contest la, moo morondiŋ i be contest la, i la dankeneyaa mu ɲiŋ ne ti ko, n ka meŋ fo moolu ka a moyi le, anduŋ n jikita le ko n be win na le. Bari moo kiliŋ ne si win noo. So, niŋ i ye a jiibee daliiloo meŋ ye a tinna maybe ɲiŋ doo winta, maybe wo daliiloo le ye a tinna ɲiŋ doo maŋ win. Okay. So, Gambia nte ŋa a je ko tactical voting, wo le keta. I ye a loŋ tactical maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko Gambianolu is, kuma kutoo lom, tactical alliance keta le. Bari tactical voting, moolu ye wo le ke on December 4th. What do you mean by tactical voting? Tactical voting, Gambia tactical voting, nte la korosiroo to a meeta le. Because kabiriŋ tubaaboolu bi taa, Pa Njie was the UP, wolu le be prime minister yaa la nuŋ. Sarr Njie. Pa Sarr Njie, you mean? Yes. Yeah, something Njie. Okay, UP, huh? Okay. Wo le be feŋko prime minister yaa la. So, kabiriŋ contest keta, PPP naata loota, tactical voting ne keta. I ye a understand ne? Partiyolu sofulta, doolu moveta, you know, big wigs move from here, there, Sanjali Bojang ɲolu be jana la, doolu be ka, tactical voting keta, Jawara gagned. I ye a understand? So that was independence. Kabiriŋ wo bota jee, change of government maŋ ke fo 1994. 1994. And wo maŋ ke voting ti, wo keta, a tondi faŋ support, coup d'état le ti. But tactical support keta le. Because bankoo moolu bee funtita le. I ye a yitandi AFPRC la ko n lafita atolu le la. I ye a loŋ wo fanaŋ keta le. Changes maŋ ke fo 2016. 2016 tactical voting ne keta. Because Yahya Jammeh, Adama Barrow, Mama Kandeh. I ye a understand? Moolu ye tactical voting ne ke, because in effect, moolu rallyta le, Yahya Jammeh party, niŋ i ko party kiliŋ kiliŋ, APRC was the strongest. I ye a understand? Yeah. But niŋ i ko tactical voting, coalition o, moolu kafuta ɲoo ma le, doolu fanalu bi jee, a maŋ ke ko i ye a fayi Barrow ye, i be APRC le, waranta i be party doolu to le. Bari i ye a fayi, bari hani saama niŋ i ye i ɲininkaa, i si a fo i ye m be APRC le. I ka a fo le tactical voting. Ayiwa. Moo ka karte fayi le, a ye a tara a maŋ tara, a ye a fayi meŋ ye, a maŋ tara wo la partiyo to. A ye a tara a ye a fayi candidate o le. So tactical voting keta le 2016, Yahya Jammeh loseta. Bari ate le mu strongest candidate ti party by party. I ye a understand ne? Bari a loseta le. So 2020, a tondi faŋ, 2021, yeah, tactical voting ne keta. Maybe Ousainou Darboe was the strongest candidate by party. Yeah, United Democratic. But he, yeah, but United Democratic. But tactical voting keta, moolu naata vote, mennu maŋ tara party doolu to, i ye a vote Adama ye. Okay. So, a maŋ ke ko, and tactical voting la calculation o, equation o, i ka a fo meŋ equation o, tactical voting la equation o, I understand. So, expand le. In simple, i be a fo kaŋ ne ko doolu bi jee le miŋ ye a loŋ ko i bota party doolu to. I taata karteo fayi President Barrow, bari i maŋ tara jee faŋ. I maŋ tara a la party to. I maŋ tara, wo siyaata, wo keta, doolu be DOI, i ye a fayi President Barrow ye, doolu be UDP, i ye a fayi President Barrow ye, doolu be, a tondi faŋ, APRC, i ye a fayi President Barrow ye, doolu maŋ a fayi. So tactical voting ne keta. Okay. Not voting by party. I understand, but saayiŋ, tactical voting keta, DOI maŋ naa win. A fele saayiŋ ite be DOI. DOI, historically, i la ka chance dii dindiŋolu la, historically, they have a very poor record. Do you think that you have chance in DOI? Chance for what? Like, to lead that party. Well, you know, ŋa a jiki le ko DOI is a dynamic party, and, you know, n te a fo la ko i buka chance dii dindiŋolu la, because itolu lemu party ti meŋ ye a yitandi ko, Sidia niŋ Halifa doroŋ ne ka faliŋ. Haa, bari Sidia ye a yitandi le ko a maŋ interest soto ka loo again. Moo bee ye wo loŋ ne Gambia. Halifa fanaŋ ye a fo le ko a te loo la again. So, wo mu party, wo tuta partiyo le bulu saayiŋ, general body ka decide meŋ be ke la. So, but do you want to lead the party? Whether I want to lead the party, nte ŋa interest soto in politics. Ŋa interest soto, and moo bee ye a loŋ ne ko ŋa interest soto le in politics, and wo is clear. So, God knows what happens. Do you want to lead the party? It's possible if niŋ i ye chance dii n na. Niŋ PDOIS moolu ye chance dii n na, yes, to represent them. Why not? Because Jaha told me ko ate be a la interest withdraw la le. A ko a maŋ lafi ka party o ɲiŋ lead saayiŋ, a ko of course a be supporting ke la le, but a ye a la interest withdraw la because he's disappointed, you know, the last presidential election olu kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le keta. But then, here it comes again. Fo DOI be a la, okay, i be a fo kaŋ ne system change, fo i la campaign ɲaa i be a change la, because we've been seeing doyi, what they are interested in most of the time, wo le miŋ ti ko ŋa taa ŋa message dii moolu la, n ɲanta miŋ fo la i ye ŋa a fo i ye. Fo i be karteo fayi la n ye, fo i te a fayi la n ye, saayiŋ a tuta moolu le bulu. Bari ntolu ɲanta miŋ fo la i ye, n be a fo la i ye le. Doyi ka campaign wo le ɲaama. So i ye kuwolu bula moolu bulu. Naata naata, do you think there should be changes in doyi puru ka a je ko ali politique ɲaa, ali ka diyaamu moolu ye ɲaameŋ puru ali ye a faliŋ? Ŋa believe le ko party mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko is dynamic. You know, a ka faliŋ ne, party wo party, organisation ko niŋ i ye a jiibee, depending on circumstances meŋ be keeriŋ bankoo kaŋ, meŋ be keeriŋ banta la, aniŋ meŋ be keeriŋ partiyo faŋ kono la. Anduŋ ŋa believe le ko, you know, even hani PDOIS or any other party, over time, you know, strategies ka change le. Ŋa believe le ko strategies not always aniŋ policies maŋ kiliŋ. So party la policy, developmental policy approach can still be the same, but party ye specific problems or circumstances, a ye i boli ɲaameŋ, a ye approach ɲaameŋ, puru ka a je ko ka faliŋ, aniŋ ka i la objective realize coming election o kono la, wo tuta, you know, circumstances le bulu at that time. So, i te a fo noo la exactly ko, because party la strategy method mu ɲiŋ ne ti nuŋ last time, so therefore it will continue. Ŋa believe everybody, PDOIS fanaŋ, ye soul searching ke le, kabiriŋ election o banta, anduŋ moolu siita le, n kacaata, niŋ moo jamaalu kacaata, coalition o kono, aniŋ PDOIS faŋ kono, National Assembly election kabiriŋ a keta fanaŋ, siita ka discuss, ka a je ko muŋ ne mu issues ti, muŋ ne mu problemolu ti, and ɲiŋ problemolu ɲanta solve la ɲaameŋ ka taa in the future. And ŋa believe le ko still now, dialogues be keeriŋ ne, you know, yes, niŋ election o ke, parliamentary or presidential, niŋ i maŋ win, there is the disappointment, but soul searching is necessary. A ka necessary le puru ka n faŋ jiibee, ka a jiibee n bi taa ɲaameŋ. Ali muŋ ne je kabiriŋ ali ye jiibeeroo ke? Ali ye a je le ko ali politique ɲaamoo maŋ beteyaa o? No, ŋa a je le ko n na politique o is great because PDOIS 2021 election, nte ŋa a bori as an independent candidate around the country. And kabiriŋ n jointa PDOIS fanaŋ, ŋa 2 weeks tour ke le around the country, go to, you know, more than 200 villages or so. Saatewolu ɲiŋ bankoo kaŋ, dulaalu bee, kundiŋ huubaa. Anduŋ ŋa a je le ko ŋa politiko meŋ je ŋa a like le. Because Gambia politiko taata stage le to, meŋ ye a loŋ ko, coming ka politiko je ko ɲoo jawuyaa le mu, you understand, while politiko mu ɲoo hakkili soo le ti. Anduŋ doyi la, kabiriŋ meŋ diyaata n ye jee, kabiriŋ n jointa ŋa korosiroo ke, ŋa a je ko kabiriŋ n taata around, ka taa dulaalu to, a maŋ ke politikoo ti meŋ ye a loŋ ko ka moolu kajabi waranto ka kuma doolu fo doolu ma, meŋ ye a loŋ ko a si moolu jusoo kandindi noo wo politique. Ŋa a je ko focus keta n na programoolu le ti, anduŋ ŋa wo leŋ. Definitely, i te a fo noo la ko everything ŋa kuwo meŋ bee ke a bee taata le fine. Yes. Bari n te wolu fo la jaŋ, you know, melu ye a loŋ ko ɲanta i karaŋ na. Bari ŋa a loŋ ko mistakeolu bi jee. So, i be muŋ ne ɲanta change la, o naata changes be ke la, muŋ ne ɲanta change la? Meŋ ɲanta change la? Yeah, ali la politique ɲaa to in doyi. In doyi. No, I mean, obviously, you know, there are things meŋ ye a loŋ ko wolu ɲanta change la, and you've already accepted that. But ite ye a miira muŋ ne ɲanta change la? Yeah, ŋa believe le ko maybe not everything, but ŋa a je ko, apart from the great program, ŋa a je le ko maybe to try to, puru ŋa kata with the grassroots, to have more connection, you know, ŋa a loŋ ko a bi jee le, but to multiply it, ɲiŋ si ke kuu le ti meŋ ye a loŋ ko we can strengthen it, ŋa a loŋ ko we have a coming fondinkewolu, i ka i lamoyi doyi la le, anduŋ n ɲanta meŋ ke la fanaŋ, wo lemu ka a je ko ɲiŋ mu tubaaboolu ka a fo meŋ potential capital. Because a maŋ capital mu meŋ ne ti, naafuloo meŋ be i bulu, i be business o ke la meŋ. Bari niŋ i ko potential capital, a maŋ duŋ i buloo kono foloo. I ye a hayi naŋ ne, i ye a coomaŋ, bari i ɲanta a muta la. So, fondinkewolu ɲiŋ bankoo kaŋ, because i ka i lamoyi doyi la le, and i ka programolu understand ne. So, n ɲanta capitalize la wolu kaŋ ne. Potential, niŋ i lafita a ke la real capital ti, i ka capitalize le. So, n ɲanta capitalize la wo kaŋ ne. So, yeah, to the youth. Jahago aniŋ Ambuyaŋ, so, ali ye a lafaa kuwolu kono doŋol. Because a ko doyi niŋ i taata dulaa to doroŋ, Ali ka diyaamu le, ali tambi, ali buka i laafaŋ. But some of those things. Ŋa ate le soto nuŋ jaŋ. Well, bii n si a fo noo ŋa, of course, time o bee ke kacaa ti, because kacaa was very, very interesting. Aduŋ samaa le be ke kaŋ jaŋ, wo le ye a tinna n maŋ n na studio jana use banta. N be a fo la moo bee ko ali si taa ali send Kerr Fatou ye, niŋ a tara doroŋ ali lafita ka n na programoolu support. Ŋa moolu fanaŋ tentu ka i je baake minnu ye a loŋ ko wo le style send, saayiŋ saayiŋ tenteŋ. Kiyankoolu le ka ɲiŋ style send, miŋ ye a loŋ ko emoji style. Kiyankoolu le ka a send moo le, moolu fo. Style, niŋ ali, Kerr Fatou, niŋ ali comment box o bala jiibee, ali be looloo je la jee le. N lafita wo looloo la. Karamo Fati ye star send ne. Thank you very much, Karamo. Bless Jane, a fanaŋ ye star send ne. Thank you very much, Bless. Ɲinnu be moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye star send ne. Woto niŋ a tara i be n jiibee kaŋ saayiŋ saayiŋ teŋ doroŋ, ali a kata ali ye star send moo le. Wo be n na programoolu maakoyi la baake le miŋ ye a loŋ ko n be wo le ke kaŋ. So bii duŋ, to be honest, n ka layinoolu yele le, bari bii n te layinoo yele noo la because samaa le be ke kaŋ jaŋ. So n be Honorable bula la le, puru a ye taa, because ŋa 1 hour ɲiŋ jani le already miŋ ye a loŋ ko ŋa kacaa le. So i be sara la muŋ ne la? Baraka baake, programoo diyaata, ŋa i tentu ŋa i jayi. Ŋa a loŋ Gambia, luŋ kiliŋ taa kacaa baŋ na. Yeah. Bari alhamdulillahi, ŋa meŋ discuss, you know, questionolu beteyaata, aduŋ ŋa lamoyirilaalu fanalu, ŋa i bee tentu ŋa i jayi, ŋa Gambianolu bee tentu, ŋa i jayi fanaŋ. Thank you very much. A baraka baake i la naa la programoo ɲiŋ to. Ŋa a loŋ a te ke la sila kiliŋ. Because moo jamaa le ka a fo n ye nuŋ. A ko ŋa i kumandi, ŋa i kumandi, fo ŋa i naati ɲiŋ programoo to jaŋ. So eventually a naata le. Wo de n niŋ moo le benta muruta, a ko n ye ko Mamadi Kura ɲanta naa la i la programoo to le, m maŋ a je jee hani saayiŋ. N ko a ye ko a bi naa le. So, a bi jaŋ, aduŋ a be muru la naŋ ne, again and again and again, niŋ Ala kiitita a la, ŋa a tentu ka a jayi baake a la naa la. Woto n be a fo la moo bee ko ali a baraka baake, moolu be star send kaŋ ne, ali a lafaa, miŋ keta Traboy Trawale ti, Lamin Ceesay fanaŋ ye star send ne. So, moolu bee si a send noo le. Minnu be calling naŋ, n be a fo la moo, n be hake daani la ko bii n te kumandiroolu taa noo la, but then lookuŋ naa la niŋ Ala kiitita a la. Because bii samaa maŋ tenkuŋ noo. So, fo ŋa Honorable bula, a ye taa suwo kono saayiŋ saayiŋ tenteŋ. Ŋa n na technicianolu tentu ka i jayi baake, Fat Silla, Charles aniŋ Mustapha Junior, itolu le muta masiŋo to. Ali niŋ ali baadiŋmaa le mu nuŋ, nte Buba Gajigo, ali a baraka. As a low-income food deficit country, one of the two main drivers of Gambia's economic growth is agriculture. That's why North Bank Farmers Association was set up to amplify the voice and represent the interests of farmers and other agriculturalists across the country. Through its Eat What You Grow and Grow What You Eat program, the association strives to meet a growing demand for local food by helping its members to raise production efficiently. North Bank Farmers Association offers series of trainings such as practical farms record keeping and agronomics training for its members, especially the women farmers who suffer the most in getting enough to meet their basic food needs. These trainings are aimed at empowering them to improve food security and the economic status of their families. North Bank Farmers Association also supports Gambian women gardeners in the villages to fence their gardens by providing funds for fencing materials such as galvanized wires and fencing poles. This is to help boost their household food, nutrition, and income security. Among the strategic objectives of North Bank Farmers Association is to provide support and funding to build six cold storage facilities across the six regions of the Gambia and help local women and small-scale holder farmers access good markets to sell their products and services locally and through exportation to neighboring countries and the EU markets. North Bank Farmers Association is also very much into animal husbandry, fish farming, and poultry, geared towards engaging the youth as an alternative to the perilous backway journey to Europe. North Bank Farmers Association, proudly supported by the Gambia Inclusive and Resilient Agricultural Value Chain Development Project, GIRAV, through Regional Director John Mendy. North Bank Farmers Association, a responsible grassroots model addressing the need for skills in modern agriculture, employment, increase in agricultural productivity, and food security. Your days of you have insufficient funds in your account are finally over. The Kolele Credit just reached an unbeatable level, raising the bar way beyond reach. With your new Kolele Credit, you can continue your conversations with your loved ones with zero credit. With your new Kolele Credit, you can borrow credit to activate or purchase data, make calls, SMS Express, and the Phonerick service. Call or SMS 152 to get your Kolele Credit and activate the service of your choice. Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow. A keta di? N be jaŋ, a be ɲaadi? Ali be a kaŋ? N be a kaŋ, korita. Yoo, ŋa transfer le soto. I ye transfer le soto. Haa, code ɲiŋ jiibee. Ok. N si i la ID soto noo? Haa, n si a soto noo. Sorry. A keta di? N be jaŋ doroŋ. Ali be a kaŋ? N be a kaŋ. Bari ali la service o tariyaata. Because ŋa moo kii jaŋ ne nuŋ kunuŋ, bari a tariyaata. Jaŋ ne mu Yona Forest de Bureau. Gambia tonkoŋ baaliyaa bee le. Haa, biriŋ Koyena fo Kartong. Bari i si kodoo kii noo Kartong niŋ fo Boloŋ dulaa bee to? 56 branches moo le soto Gambia jaŋ. Haa? Haa. Gambia kono aniŋ Gambia ye bantala bankoo le. N ka kodoo kii a bee le to. Kodoo siifaa wo siifaa, fo falindiroo, fo ɲaadii, i lafita meŋ meŋ na, kodi topatoo niŋ kodi marawo. Jaŋ ne mu number one ti, ɲontaŋ. Anduŋ fanaŋ n naata another enterprise soto le. Wo le mu ɲiŋ ti ko, domoroolu fanaŋ, ko wolu fanaŋ be fiiri ali le daa diimaa aniŋ domoroolu minnu fanaŋ beteyaata. Haa. Gambia daa wo daa i ye a loŋ ŋa kumfaa kendoolu soto ali ye jee. Haa, wo moyoo diyaata, haa. A felenta, a baraka baake. Ɲiŋ meŋ lafita ɲeeleŋ kendoo le, i bi naa jee. I ye a loŋ i buka ɲina kuwolu la, a baraka baake. Haa, i ye a loŋ ntelu cosaanoo loŋ. A baraka. Bari bii wo kay n kontaani baata le. Bari i naata le pour ka n na buŋ-loo kuwo jiibee. Ite kontaanita le, Makura. Bari Ala ye a loŋ nte maŋ kontaani de. Makura, i kana ɲina ko ite niŋ nte bee le be tubaabuduu dulaa kiliŋo to. Wo mu tooɲaa le ti kay. Ŋa kodi baa kataŋo kii naŋ jaŋ pour i ye n na dulaa dadaa. Niŋ i taata n na dulaa to, Makura, Ala ye a loŋ n jusoo maŋ laa. A maŋ hani futa dulaa to, dulaa ndiŋ ndiŋ ndiŋ. Anduŋ biriŋ ite ye looroo commencé wo niŋ bii teema, a maŋ hani mee. Non, non, a maŋ mee. Tooɲaa loŋ. Ke, bari a fo n ɲe muŋ ne mu i la kulloo ti. Nte la kulloo mu baluwo le ti. Baluwo? Haa. Way, fo baluwo ka looroo fanaŋ ke le? I ka looroo fanaŋ ke le. Ɲiŋ kuŋ ne sooneyaata, taa www.baluwo.com. Aniŋ Baluwo, i si i la buŋ-looraŋ jooraŋolu bee saŋ, aniŋ i la kodoo la a si a tara i maŋ bataa. Jooraŋolu meŋ buka simentoolu, keɲoo, babaroolu, neelu, peruwoolu, wo niŋ a ɲoŋ jamaalu. Taa baluwo.com, i ye ɲiŋ jooraŋolu bee saŋ i la dinkiraa baa to, aduŋ i te bataa la jee. Aniŋ Baluwo, i faŋo le marata i la kodoo la.